بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга. Оцу АллахӀ Дала ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла вайгара. АллахӀ Дала Шен шорта хила болу къинхетамца вай доӀина Дала жоп лойла. Таханлера вай хьехам вай кхуьучу барамехь: «АстагӀфируллахӀа, хӀей везан Дела, сайн къиношна хьоьга гечдар доьху-кх ас», аьлла долу «АстагӀфируллахӀ» бахарх лаьцна хьехам хир бу вай. Вай Дала дуьнен чохь адамаш кхоьллина вай, адамаша Дала шайна тӀедехкина цхьацца парз Ӏамалш йолуш ду. Оцу тӀехь массаьргара а, жима а, воккха а, лекха а, лоха а аьлла ца Ӏаш, массаьргара ледарлонаш юйла-кх вайгара, массеран а къинош ду вай. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь боху: «ألا أدلكم على دائكم ودوائكم». Шуьгахь долу цамгарий, оцу цамгарна дарбий дийций ша шуна? «ألا إن داءكم الذنوب ودواءكم الاستغفار». Шуьгахь долу цамгар аша къинош летадар ду шуна, оцу цамгарна дарба ал-истигъфар, аша Деле шайна гечдар дехар ду шуна боху. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу кхечу хьадисехь далийна: «والذي نفسي بيده، لو لم تذنبوا لذهب الله بكم، ولجاء بقوم يذنبون، فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم». Шен са а дегӀ карахь долу Делах чӀагӀо ма йо ша аьлла, Делаца чӀагӀо ма йо ша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо еш дуй биъна аьлла цо иза, шу къинош летош дацахьара. И бохург ду, аша къинош летор ду шуна бохург ду. Шу къинош летош дацахьара, Дала кху лаьтта тӀера шу дӀа а даьхна, шу меттана кхин халкъ кхоьллина, цаьрга къинош латадойтуш, тӀаккха Деле гечдар доьхуьйтуш цаьрга, тӀаккха Дала царна гечдеш, иштта кхин халкъ кхуллур ма дара аьлла. Оцу хьадисан маьӀна хӀун ду аьлча, хьоьгий, соьгий къинош летаде бохург дац иза. Ну, Дала вай адамаш кхоьллина хилча, дӀахьажарца, схьахьажарца, лергца, когаца, куьйгаца, дегӀан меженашца а къинош ца летош вай Ӏаш дац. Адам кегий къинош ца летош Ӏойла а дац. Ну, коьртаниг хӀун ду? Къинош вай латтича, къа вай латича, вай Ӏеса хилча, хьайна гечдан АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Дела воцург, кхин хьайна гечдан хӀума доцийла а хууш, ахьа хьайна Деле гечдар дехар ду. Бусалба стаг Дела цхьаъ веш, Ӏазза ва Джалла, пайхамар бакъвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, волу бусалба стаг, шегара Ӏеса хӀума даьлча, хӀей везан Дела, хьуна Ӏеса хилла-кх со, сан къиношна гечде ахь, астагӀфируллахӀ, Деле гечдар доьху ас, ва атубу илайхӀи, тоба а дина дохко ваьлла со, хӀей везан Дела, сан тоба къобалде ахь аьлча, хьо кхоьллинарг АллахӀ Дела вуйла а хууш, хьайна Деле гечдар доьхуш ву хьо боху хӀокху хьадисо. Цундела Дала хьуна гечдийр ду хьуна. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь далийна: «من لزم الاستغفار», астагӀфируллахӀ дукха бохуш волу стаг. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш, астагӀфируллахӀ дукха бохуш волу стаг, «جعل الله له من كل ضيق مخرجا». АстагӀфируллахӀ дукха бохуш волчунна АллахӀ Дала цунна дийкъ хало ю. Оцу халонех махраджа, оцу халонах кӀелхьарвала меттиг карабийр бу цунна боху. Махраджа, оьрсийн маттахь аьлча, Массо а халонех хьуна выход карор ю хьуна бохург ду. Нагахь тӀе хӀума хӀутту хьуна, валлахӀи, хӀокху хӀуманах со кӀелхьара муха вер вара аьлча, хьан хьекъал, хьан ойла тӀаьхьа ца кхуьуш. Хьо нагахь санна астагӀфируллахӀ дукха бохуш хьо велахь, Дала оцу сингаттамах, оцу гӀайгӀанах, оцу проблемех а хьуна цхьа выход карийна кӀелхьарвоккхур ву хьо. Цундела астагӀфируллахӀ дукха баьхча хӀун хир ду вайна аьлча, хӀокху дуьнен чохь хьуна тӀехӀуьттуш долчу хӀуманах кӀелхьарвала меттиг хир бу хьуна. Кхин хӀун хир ду? «ومن كل هم فرجا». ХӀора сингаттамах. Дуьнен дерриг, дуьне сингаттам ма бу. Оцу сингаттамашах хьалха а вер ву хьо. «ورزقه من حيث لا يحتسب». Цунна ца моьттучу кепара Дала дуьненан рицкъа а лур ду цунна боху. ТӀаккха оцу хьадисо вайна хӀун гойту? Ахь ву воьдуш, вогӀуш, Ӏаш, хӀинца даже вай хойшан Ӏаччохь ладугӀуш долуш а: «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ». Хьайн соьланаш хьаэцна, соьланаш дагардеш олийла ахьа. Я пӀелгаш тӀехь олийла ахьа. Я ахь соьланаш ца аьлча, пӀелгаш ца аьлча, ахь мел олуш, дӀаяздеш маликаш ма ду. Дагар ца деш олийла ахьа. Хьо астагӀфируллахӀ дукха бохуш хьо велахь, Дала хьуна тӀехӀоьттина йолу гаттонех хьалха воккху хьо, сингаттамех хьалха воккху хьо, хьуна дуьненан аьтто а, паргӀато а йо. Цхьаверг хуьлу тӀаьхьа волий, аьтто хилий, жайна даккха бохуш. Оцул дика а долуш жайна дац. АстагӀфируллахӀ дукха. Оцул дика а долуш жайна дац. Хьовсал, оцу вай бохучунна тӀе Къуръан аят. Къуръан аятехь муха ду: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Деле гечдар дехалаш, боху Къуръан аято вайга. «إنه كان غفارا». И Дела дуккха а гечдеш ву шуна, боху. Даима астагӀфируллахӀ баха дезаш ду вай. АстагӀфируллахӀ дукха бахалаш, Дала гечдийр ду шуна. Кхин хӀун хир ду? «يرسل السماء عليكم مدرارا». Дала стигланаш тӀеялхор ю шуна, боху. Стигланаш тӀеялхор ю шуна. Стиглара догӀа а ца деача, йочан а ца хилча, дуьненан дахар лаьттар дуй, дуьнен тӀехь лаьттар дац. Йоккха хир яц шуна, боху. «ويمددكم بأموال», Дала дуьненан даьхни а лур ду шуна, боху. И берриг пайда мичара хьахуьлуш бу? Дала гечдар а, стигланаш тӀеялхаяр а, тӀаккха дуьненан даьхни далар а, астагӀфируллахӀ дукха бахарца хуьлуш ду. «وبنين», Дала доьзал лур бу шуна, боху. Нагахь цхьаволу стаг хуьлу, со эцна вахара, хӀокхуза веара, хӀара де, важа де бохуша, доьзал ца хуьлу, доьзалхо ца хуьлу шен бохуш. АстагӀфируллахӀ дукха баха. Ахьа астагӀфируллахӀ дукха бахахь, Дала и доьзал са боккхур бу боху хьан. «وبنين» бохуш долу дош цхьа доьзалхо аьлла деана дац. Доьзалш аьлла, множественное число, дукхаллий терхьаллехь деана ду иза. АстагӀфируллахӀ ахь бахахь, Дала доьзал лур бу хьуна боху. «ويجعل لكم جنات». Дала дуьненан бошмаш, дуьненан бошмаш са йогӀур ю шу, боху. «ويجعل لكم أنهارا». ТӀаккха хиш са догӀур ду боху. Дуьненан дерриг дахар хица доьзна лаьтташ ду. Хи ца хилча, дахар ца хуьлу. Вайна ма арахь малх хьаьжжина къеган хилча, массарна а хазахета вайна. ДогӀа тӀадам кхоьссича, тӀаккха делахь догӀа догӀуш ду бохуш хуьлу. И догӀа догӀуш дацахьара, вай дахар лаьттар ма дацара. ДогӀа догӀуш ца хилча, дахар лаьттар дацара. Хьовсал, табиӀинех волуш, уггар баккхийчарех, эвлаяъ а волуш, Делан гергара стаг а волуш, Далла дукха безачарех а волуш, Ал-Хьасанул Басри хилла, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна. Ал-Хьасанул Басрига цхьана дийнахьа тӀе а вогӀий, цхьана стага джадаб олу-кх йокъаллех. Йокъа хӀоьттина, йокъа ю шен аьлча, Хьасанул Басрис шен цо йокъа ялхийча, астагӀфируллахӀ дукха бахалахь олу. Кхечу стага цуьнга беш якъаелла шен, стом луш яц шен беш. Бешахьа йокъа лаьтта шен, дитташ дакъаделла, беш стом луш ба яц шен аьлча, цуьнга дуккха а астагӀфируллахӀ алалахь олу. Вукхо тӀе а вогӀий, къиллатал мал, дуьненан аьтту хуьлуш вац ша, дуьненан паргӀато яц шегахь. Ну, къе ву ша, аьлча цуьнга астагӀфируллахӀ дукха бахалахь олу. Вукхо доьзалхо хуьлуш вац ша аьлла, вукхо далла дича, цуьнга астагӀфируллахӀ бахалахь олу. ТӀаккха цуьнга хотту, ва тӀевеанчуьнга астагӀфируллахӀ ала ма олу ахь аьлча, хӀинца вай хьадалийна долу аят дала ду-кх цо. Дала Къуръан чохь астагӀфируллахӀ дукха бахалаш, ша шуна гечдийр ду шуна, стигалш тӀе а ялхор ю шуна, доьзал а лур бу шуна, даьхни а лур ду шуна, дуьненан аьтту а бийр бу шуна, бошмаш дебар а ю шу, дуьненан даьхни са а дер ду шу бохуш, хӀинца вай хьадалийна долу аят хьадаладо. И аят доьшу цо. Оцу аятехь ду-кх оцу массо а хӀуманна жоп олий. Цундела вайна тӀаьхьа астагӀфируллахӀ дукха бахар ду. Наггахь волу стаг, вай хьалха ма-аллара, сан дуьненан аьтту ца хуьлу, соьгахь паргӀато яц, ас долийнарг дӀа ца доьду, ас долийначунна хӀара хуьлу, важа хуьлу бохуш, цхьа а бахьана доцуш, и хуьлу бохуш, жалобаш дукха хуьлу-кх нехан. Дуьненан дахар-м массеран а цхьатерра хӀума таделла дӀадуьйдийла а яц. И дуьйцуш Ӏаш волу са а, хьан а, ладугӀучунна а, хьожучунна а, гучунна а, ца гучунна а, массеран а шай-шайн дуьненан проблемаш ма ю, дуьненан сингаттамаш бу. Ну, ахьа ламаз а лардича, марха а лардича, къаьсттана астагӀфируллахӀ бохуш долу агӀо ахь ларйича, Дала оцу массо а хӀуманна паргӀато йо-кх хьуна. Массо а хӀуманна паргӀато йо хьуна. Цундела вай бусалба динехь, бусалба динехь хьо къинош летош ву, хьан счётчик даима а, хьан счётчикка къинош летош хьийзаш ю, хьан а, сан а. Оцо тӀелетош долу, тӀехьерчош долу къиношна дуьхьал астагӀфируллахӀ дукха баха дезаш ву-кх хьо. Цундела пайхамаран хьадисехь муха ду? «كل بني آدم خطاء», аьлла. Дала хьан мел кхоьллина долу адам шайгара гӀалаташ дукха дуьйлуш ду шуна аьлла. Къинош дукха дуй вай аьлча, дукха ду-кх. «وخير الخطائين التوابون». Оцу адамашна юкъахь къинош летош болчеран, леточарех уггар диканиг муьлхарг ву аьлча, «التوابون», тоба деш берш бу аьлла. Хьан тоба дар муха хуьлу? Хьайгара гӀалат ма деллинехь, хӀай везан Дела, сан къин гечде ахь, хӀай везан Дела, суна къинтӀера вала хьо. ХӀай везан Дела, сох къинхетам бе ахь аьлла, иштта хила дезаш ду хьан АллахӀ Деле хьан тоба дар. Оцу тӀе дӀа тевжина хила дезаш ду хьан. Хьовсал, пайхамаран хьадисехь деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها», аьлла. Иза вайна пайде хӀума ду иза. Стагга, кху дуьнен чохь лелаш долу адам, бусалба стагга, цуьнгара цхьа гӀалат доцуш, къа ца леташ ца хуьлу вай хьалха ма-дарра. Хьайгара жима делахь, доккха делахь, Дела реза воцуш долу хӀума хьайгара далахь. Ламаз тӀехь хуьлу и, мархин тӀехь хуьлу и, хьайн бусалба вешица хуьлу хьан иза. Хьайний, Даллий юкъахь долу хӀуманца хуьлу хьан иза. Дела реза воцуш долу хӀума хьайгара далахь, оцу тӀаьхье хьайна Деле гечдар деха. Оцу тӀаьхье ламаз де, оцу тӀаьхье сагӀина хӀума ло, Дела реза воцуш долу хӀума хьайгара жима, доккха а даьлча, оцу тӀаьхье ахь дика болх бара, иза бусалба динехь суннатехь ду. И муха ду? ХӀинца вай хьадалийна долу хьадисехь муха ду? «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Хьайгара цхьа вон хӀума даьлча, оцунна тӀаьхье дика хӀума делахь, боху пайхамар. Ахь хьалха дина долу вон, ахь цунна тӀаьхьа деш долу дикано дӀадойур ду хьуна, боху. Масала, хӀинца цхьа хӀума дела хьоьгара, Дела реза воцуш долу хӀума. Ахьа «АстагӀфируллахӀ» эла-кх ахь, «Ла илахӀа иллаллахӀ» эла ахь, «СубхьаналлахӀ» эла ахь, Къуръан аят дийша ахь, къулхӀ дийша ахь, я дӀа а хӀоьттина цхьа суннат ламаз де ахь, я сагӀина кӀезиг дукха хӀума ела ахь. Башхалла яц, хьуна муьлхха а бусалба динехь хьуна мел хуьлуш болу ахь болх бича, ахь и хӀума дар бахьана долуш, ахь хьалха дина долу къинна Дала гечдеш ду хьуна. Цундела пайхамар кхечу хьадисашкахь муха ду аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба стагера цхьа Ӏеса хӀума даьлча, АллахӀ Дала оцу маликашка и хӀума цуьнгара дала ма-деллинехь дӀа ма язде а олу-кх. ДӀа ма язде а олу-кх. ХӀинца тоба дийр дарий те цо? Жима Ӏийча тоба дийр дарий те цо? Жима собар дича дохко а ваьлла, Деле гечдар доьхур дарий те цо? Деле гечдар ахь дехча, хьо дохко ваьлча, ахь айхьа хьайний, Даллий юкъахь лело безаш болу некъ ахь лелабича, нехан хӀуманах и тасалуш делахь, ахь и стагана и хӀума дӀаделча, и стаг къинтӀера ваьккхича, тӀаккха Дала хьан къин гечдеш ду. Эхартахь Делан Ӏедало хьовзор вац хьо. ХӀинца вай хьадалийна долу хьадисехь ма-хиллара: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Хьайгара даьлла долу Ӏеса хӀуманна тӀехь следом, цунна тӀаьххье дика хӀума делахь, и хьалхалера Ӏеса хӀуманна ахь тӀаьхьа дина долу дика хӀума бахьанехь АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна боху. Цундела «астагӀфируллахӀ» бохург, иза Далла гергахь чӀогӀа сийлахь Ӏамал ю, еза Ӏамал ю. Иза вай чӀогӀа лардан дезаш ду. Вай даима доьлхуш, дохуш, хиъна Ӏаш, ладугӀуш, гӀоьттина долуш, дийшина долуш, «астагӀфируллахӀ» дукха баха дезаш ду вай. ХӀан-хӀа, сан къинош кӀезиг дуй, дукха дуй бохург, иза бусалба динехь дан а дац. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца вай хьехам берзабеш, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة، في اليوم 100 مرة». Цхьана хьадисехь, дийнахь 70 раз сов «أستغفر الله وأتوب إليه» ма олу ша, кхечу хьадисехь, дийнахь 100 «أستغفر الله وأتوب إليه» ма олу ша аьлла ду. А Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къинош долуш баьхна иза. Даккхий къинош летош баьхна иза. Ца баьхна дера. Далла шукар деш, Далла хастам беш баьхна цо. А вай, вай къинош летош долу дела, дукха делахь а, кӀезиг делахь а, «астагӀфируллахӀ» бахар, иза вай бусалба динехь йоккха меттиг дӀалоцуш ду-кх. Оцу АллахӀ Дала вай деш долу ламазах бахьана хӀоттийна, кхобуш долу мархех бахьана хӀоттийна, вай «астагӀфируллахӀ» аларх, «алхьамдулиллахӀ» аларх, «ла илахӀа иллаллахӀ» аларх, «субхьаналлахӀ» аларх, «субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи» аларх, вай Делан Элчанна «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم» аьлла, салават дилларх бахьана хӀоттийна, АллахӀ Дала къиношна гечдойла вайн. Шен шортта хилла болу къинхетам тӀе а болх бина, оцу АллахӀ Дала Фирдовс ялсаманица декъал дойла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.